peygamberimizin kavliyle Gümüştekin Bey'in kızı Goncagül Hatun'u istemeye geldik. Gündoğdu Bey'imizin temiz ve yiğit kalbinin kızımı seçmesi sadece beni değil, kızım Goncagül'ü de ziyadesiyle memnun etmiştir. Önce bunu bilmenizi isterim. Lakin böylesine kutlu bir niyet iki gencin sevdasının karşılık bulmasıyla sınırlı değildir. Çok daha fazlasıdır. Nasıl ki Süleyman Şahımız Dodurga Obası'nın rahmetli beyinden Nurlar içinde yatsın rahmetli babamız. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın. amin, amin. Haymi Hatun'u istediyse ki o güzel günü dün gibi hatırlarım. Bugün de o gün gibi kutlu bir gündür. Bize de hayırlı olsun demek, gençlere Allah bir ömür boyu aynı döşekte kocamayı nasip etsin demek düşer. Hayatta kalan tek evladımı da gözümü kırpmadan Gündoğdu Bey'ime emanet ederim. İçim rahattır. Allah tamamını erdirsin. Amin. Amin. Boylarına boy, soylarına soy katılsın. Amin. İnşallah. Amin. Amin. Oğlum, inşallah mutlu olursun. İnşallah. Allah mesut etsin ikiniz de. Sağ olasın Ertuğrul Bey. Allah mesut etsin. Eyvallah kardeşim. Hayırlısı olsun abi. Allah mesut etsin bacım. İnşallah. Hayırlı olsun dayı. Sağ ol yeğenim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun evladım. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam beyim. Hoş geldin. Zahmet oldu. Lakin diyeceklerim önemliydi. Estağfurullah artık beyim.